Si l'on veut appeler une fonction depuis un bloc de code, il faut que le compilateur sache que cette fonction existe. Dans l'exemple que l'on a utilisé dans les capsules précédentes, ce n'était pas un problème, car la fonction était définie avant qu'elle ne soit utilisée. Toutefois, pour des questions de lisibilité, les fonctions sont souvent définies après la fonction main, ou dans des projets de plus grande taille, elles sont souvent placées dans d'autres fichiers. Si dans notre exemple, la fonction était définie après la fonction main, le compilateur signalerait une erreur au moment où on l'appelle, car pour lui, elle n'existe pas. Pour résoudre ce problème, il suffit de scinder la fonction en deux parties. Une première partie se charge de déclarer la fonction, pour que le compilateur sache qu'elle existe. Une deuxième partie, la définition, se chargera de décrire complètement cette fonction, comme nous l'avons fait jusqu'ici. La déclaration d'une fonction consiste simplement à mentionner sa signature, c'est-à-dire son nom, ses paramètres, leur ordre et leur type, ainsi que le type de données qu'elle retourne. La définition, elle, reprend cette déclaration, mais y ajoute le code qui doit être exécuté lorsque cette fonction est appelée. À noter qu'il est fortement conseillé de faire précéder la définition d'une fonction d'un commentaire d'entête, qui décrit ce que fait cette fonction, ce qu'elle retourne et les paramètres dont elle a besoin.